gościu jest pani Margaret Peters. Margaret Peters, qui est notre invitée aujourd'hui. Pani Peters przez lata pracowała jako dziennikarka, jest z pochodzenia Amerykanką, dzisiaj mieszka w Belgii, ale miała także ukraiński okres w swoim życiu, także doświadczenia z różnych stron świata. Natomiast jest tak, że od lat zajmuje się organizacjami międzynarodowymi, zarówno tutaj to chodzi o Europę, ale przede wszystkim chodzi o ONZ, a w ostatnim czasie szczególnym polem zainteresowania pani Peters jest Afryka i wpływ organizacji międzynarodowych na sytuację i politykę w Afryce. Przy czym jest tak, że to są zainteresowania, które ściśle wiążą się z kwestiami takimi cywilizacyjnymi, aksjologicznymi, tym jak to przechodzi poprzez te organizacje międzynarodowe, w jaki sposób dochodzi do również pewnego narzucenia pewnych no dość specyficznych wzorców kulturowych, pewnych specyficznych polityk różnym państwom i regionom w świecie. Pani Peters jest znana w Polsce także, ponieważ tutaj już bywała wielokrotnie. Tej siostry Loretanki są znane, które wydały przynajmniej 2 książki pani Peters w języku polskim, więc też można się jakoś z nimi zapoznać. Dzisiaj pani Peters opowie nam o tym, w jaki sposób te organizacje międzynarodowe po upadku komunizmu, czyli w ostatnich 30 latach, zmieniają swój charakter, gdy chodzi o sam sposób funkcjonowania, jak również gdy chodzi o treść polityki. Bardzo proszę o zabranie głosu, natomiast nasze spotkanie jak zwykle ma 2 części, to znaczy najpierw jest wykład, potem będzie jeszcze czas na pytania i odpowiedzi. Alors, je remercie beaucoup Monseigneur Piotr Mazurkiewicz de son invitation et l'Université Wyszynski. C'est un honneur, une joie pour moi d'être parmi vous aujourd'hui. Bardzo dziękuję księdzu Piotrowi Mazurkiewiczowi za zaproszenie na Uniwersytet imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego. Jest to dla mnie wielki zaszczyt, że mogę dzisiaj tutaj być obecna razem z Państwem. La question dont je vais traiter est très vaste. Où en est la coopération internationale aujourd'hui, 30 ans après la chute du mur de Berlin? Sprawa, którą się zajmę, jest bardzo, bardzo rozległa. Jak teraz po 30 latach wygląda sprawa współpracy międzynarodowej 30 lat po upadku komunizmu? Je vais vous proposer une réflexion sur l'évolution éthique et politique des Nations Unies depuis 1989. Chcę zaproponować tutaj taką refleksję na temat współpracy w dziedzinie polityki od 1989 roku. Et je vais me concentrer sur un aspect que j'ai étudié depuis une vingtaine d'années. I chcę się skupić na jednym aspekcie, który zgłębiałam od około 20 lat. Qui est la transformation silencieuse d'un système international, c'est-à-dire basé sur la souveraineté de nations individuelles. Mianowicie chodzi o takie milczącą transformację od systemu pewnego międzynarodowego opartego na współpracy poszczególnych odrębnych narodów. Un système de gouvernance mondiale. Jak następuje przejście do pewnego systemu globalnego zarządzania. Donnant priorité non pas à la volonté des peuples pourvus d'une identité spécifique et irremplaçable. Przy czym nie jest to owocem woli poszczególnych narodów mających własną, niezbywalną tożsamość.
mais à l'établissement et à l'application de normes mondiales forgées par des experts mondiaux. Ale chodzi o wprowadzanie i narzucanie pewnych norm przez pewnych ekspertów globalnych od globalizacji. Dans un grand nombre de domaines sociopolitiques, environnementaux, culturels. W bardzo wielu różnych dziedzinach społeczno-politycznych, również w dziedzinie mentalności, sposobu myślenia, kultury. Il s'est produit un glissement de pouvoir effectif. Nastąpiło niepostrzeżone przejście przesunięcie faktycznej władzy. Des peuples et de leurs élus od narodów i tych, którzy zostali przez narody wybrani do rządzenia. Aux techniciens et groupes de pression de la gouvernance mondiale. Tę grupę przyjęli jakby technicy i grupy nacisku związane z globalnym zarządzaniem. Ce glissement est passé largement inaperçu des gouvernements et des peuples à la fin de la guerre froide. To przejście nastąpiło w sposób niemal niedostrzeżony przez rządy i narody po zakończeniu zimnej wojny. Il a été très insuffisamment analysé depuis. Nie doczekało się wyczerpujących analiz od tamtej pory. Bien que ce glissement de pouvoir soit crucial pour déchiffrer le désordre caractérisant la gouvernance actuelle du monde. Chociaż to przesunięcie władzy jest kluczowym elementem pozwalającym zrozumieć obecny chaos, obecny kryzys w skali zarządzania krajami. Il s'est donc produit une révolution politique qui est au service d'une révolution culturelle. Nastąpiła więc pewna rewolucja polityczna, będąca owocem rewolucji kulturalnej czy kulturowej. D'une nouvelle vue du monde. Chodzi o nowy sposób postrzegania świata. La gouvernance mondiale dépend en effet d'une nouvelle éthique qui est postmoderne et largement post-judéo-chrétienne. Zarządzanie światem opiera się teraz na takiej nowej etyce, która jest w znacznej mierze postmodernistyczna i postjudeochrześcijańska. Alors pour commencer, un rapide rappel historique. Na początku krótki rys historyczny. Vous savez que les Nations Unies ont été créées en 1945. Wiecie, że pierwsza organizacja skupiająca narody została utworzona w roku 1945 par une cinquantaine de pays qui représentaient alors 80% de la population du monde. Przez około 50 państw reprezentujących wówczas około 80% ludności świata. À l'époque, évidemment, ces pays ne comprenaient pas les pays en voie de développement qui étaient des colonies. Oczywiście wówczas ta organizacja nie obejmowała krajów będących wówczas koloniami, krajów rozwijających się. Et très rapidement après la création de l'ONU, la population de ces pays en voie de développement a augmenté de manière exponentielle. Ale bardzo szybko po utworzeniu Organizacji Narodów Zjednoczonych ludność właśnie tych krajów rozwijających się w błyskawicznym stopniu nastąpił jej przyrost. Ce qui, comme on le verra, a conduit les Nations Unies à des politiques de contrôle démographique. Jak zobaczymy, doprowadziło to do woli kontrolowania liczby narodzin przez Organizację Narodów Zjednoczonych, do sprawowania kontroli nad tym procesem. Les pays fondateurs comprenaient l'URSS et tous les pays qui avaient déclaré la guerre à l'Allemagne et au Japon. Et donc la Pologne en faisait partie également. Wśród krajów założycielskich był Związek Sowiecki i wszystkie kraje, które wypowiedziały wojnę Niemcom i brały udział w wojnie po stronie koalicji, więc również i Polska. Les objectifs de l'ONU d'après la charte de 1945 sont le maintien de la paix et de la sécurité internationale. Deklarowane cele na podstawie karty z 1945 roku było to utrzymanie pokoju i zapewnienie bezpieczeństwa. Après la Seconde Guerre mondiale qui avait fait plus de 62 millions de morts. Po II wojnie światowej, która zebrała żniwo w postaci ponad 62 milionów ludzi zabitych. La promotion de l'autodétermination des peuples. Chodziło również o samostanowienie poszczególnych narodów, zapewnienie im tego. Le développement. O rozwój. Et le respect des droits de l'homme et des libertés fondamentales. Poszanowanie praw człowieka i podstawowych swobód. Alors je vous rappelle également, avant d'entrer dans le vif du sujet, que la Déclaration universelle des droits de l'homme
Pragnę też przypomnieć jeszcze zanim przejdę do istoty tematu, że podstawowa deklaracja praw człowieka a été adoptée en 1948. Została przyjęta w 1948 roku. Et elle a donné à l'ONU une autorité morale qui se voulait universelle. I nadała ONZ-owi pewien autorytet moralny, który w zamierzeniu miał być uniwersalny. À l'époque, le mot universel a fait l'objet d'un débat. Na początku to słowo uniwersalny czy też powszechny było przedmiotem debaty. Est-ce qu'on allait donner à ce mot le sens judéo-chrétien, selon lequel il n'est d'autre source d'universalité que la loi que Dieu a inscrite dans le cœur de tous les hommes? Czy to słowo należy rozumieć w kategoriach judeo-chrześcijańskich, czyli z założeniem, że to Bóg jest jedynym prawodawcą, jedynym źródłem prawa? Il y avait dès le début donc une certaine ambiguïté concernant l'interprétation du mot universel. Zaraz od samego początku istniała pewna dwuznaczność, jeśli chodzi o interpretację tego pojęcia uniwersalny czy też powszechny. On ne peut pas affirmer bien sûr qu'à sa fondation l'ONU adhérait pleinement à la perspective judéo-chrétienne. Nie można więc twierdzić, że ONZ od samego początku istnienia w pełni przyjmowała system judeo-chrześcijański. Cela dit, le contenu de la Déclaration universelle était largement compatible avec l'éthique judéo-chrétienne. Natomiast treść deklaracji w znacznej mierze była zgodna z etyką judeo-chrześcijańską. Dont elle s'inspirait en partie. Częściowo czerpała z niej inspirację. La déclaration défend notamment la famille comme cellule de base de la société. Deklaracja przede wszystkim staje w obronie rodziny jako podstawowej komórki społecznej. Mais rapidement, l'ONU va se séparer de l'interprétation judéo-chrétienne de l'universalité. Natomiast ONZ bardzo szybko odeszła od judeo-chrześcijańskiego pojęcia uniwersalności. Et se servir de ce concept qui lui confère une autorité. I posługiwała się tym pojęciem, które nadawało tej organizacji autorytet. Pour tenter d'imposer à tous, universellement, une autre éthique. Próbując wszystkim uniwersalnie narzucić zupełnie inną etykę. Alors, en effet, les Nations Unies ont été rapidement happées par la vague puissante de la révolution culturelle occidentale. Narody Zjednoczone bardzo szybko zostały wchłonięte przez potężną falę rewolucji kulturowej na Zachodzie. Dans l'ombre de la guerre froide, w cieniu zimnej wojny, alors que les puissances occidentales s'occupaient prioritairement de contenir la menace de guerre nucléaire, gdy światowe potęgi były zaprzątnięte radzeniem sobie z zagrożeniem wojną nuklearną, et que la sécurité internationale occupait en permanence le devant de la scène jusqu'en 1989, a sprawa bezpieczeństwa zaprzątała wszystkich aż po rok 1989. To było pierwszoplanowe zadanie, zapewnić bezpieczeństwo. Une révolution sexuelle et culturelle d'une violence inouïe frappait les sociétés occidentales. Społeczeństwa zachodnie uderzyła fala o niesłychanej mocy, fala rewolucji seksualnej i obyczajowej. Qui ont rapidement basculé vers la postmodernité. Bardzo szybko to zjawisko przesunęło te społeczeństwa w kierunku postmodernizmu. Cette révolution a brisé le contrat social. Ta rewolucja zniszczyła umowę społeczną. C'est-à-dire les valeurs qui assuraient la cohésion interne de ces sociétés. Czyli wartości zapewniające wewnętrzną spójność społeczeństw. Monseigneur Piotr vient de me dire dans la voiture que aujourd'hui les politiciens tiennent autant de discours qu'il y a de citoyens. Dzisiaj ksiądz Piotr mi powiedział po drodze, że jest tyle przemówień takich jakby przedwyborczych, ilu jest obywateli. Le droit de choisir de l'individu a été absolutisé. Zabsolutyzowano prawo jednostki do wyboru. Ce qui a rendu les sociétés difficiles, si pas impossibles, à gouverner. Przez co jest bardzo trudno, jeśli nie wręcz niemożliwe w ogóle rządzić społeczeństwami. Et cela a provoqué une profonde crise
de la démocratie, crise qui ne fait que s'aggraver, semble-t-il. To spowodowało ogromny kryzys demokracji, kryzys, który nieustannie się pogłębia. Alors, on revient aux Nations Unies. Wracając do Narodów Zjednoczonych. Ce que je vous dis est en effet en rapport direct avec ce qui s'est passé aux Nations Unies après le chute du mur de Berlin. To, co mówię, ma bezpośredni związek z wydarzeniami, które nastąpiły po upadku muru berlińskiego w Narodach Zjednoczonych. À partir des années 60, poczynając od lat 60., l'intelligentsia postmodernistyczna inteligencja a investi les organes onusiens dans les domaines du développement socio-économique, zaangażowała różne ONZ-owskie organizacje w kierunku rozwoju społeczno-gospodarczego. De l'environnement, des femmes, de la population, des droits humains. Chodziło o ochronę środowiska, o obronę praw kobiet, o prawa obywatela. Donc, alors que les gouvernements occidentaux s'occupaient des grandes questions sécuritaires, podczas gdy rządy państw zajmowały się zasadniczymi kwestiami związanymi z bezpieczeństwem, z niedopuszczeniem do wybuchu wojny, l'ONU et ses agences spécialisées ont commencé à forger des partenariats opérationnels. ONZ i różne jej agendy zaczęły tworzyć takie partnerstwa działające, operacyjne, działające w różnych dziedzinach. Des partenariats idéologiquement exclusifs avec les ONG qui se créaient dans tous ces domaines socio-économiques, environnementaux, les droits de l'homme. Il y avait des ONG qui se créaient. Powstawały w tym czasie liczne organizacje pozarządowe i te agenty ONZ-owskie jakby w pełni się z nimi utożsamiały, jeśli chodzi o cele, o postrzeganie takich spraw jak prawa człowieka. Na przykład. Un des exemples les plus frappants de ces ONG, c'est le planning familial international. Jednym z takich najbardziej uderzających zjawisk związanych z działalnością tych organizacji jest ta Międzynarodowa Federacja Planowanego Rodzicielstwa. Qui a été créée en 1952. Utworzona w 1952 roku. Et qui a eu un partenariat idéologiquement exclusif avec l'ONU. Która weszła w partnerstwo takie na zasadzie wyłączności z ONZ-em. Depuis les années 60. Od lat 60. Et donc en 1969, w 1969 roku l'ONU crée le Fonds des Nations Unies pour la population. ONZ powołuje taką fundację do spraw ludnościowych, qui est complètement aligné idéologiquement avec le point de vue du planning familial international. Która całkowicie w swoich zapatrywaniach ideologicznych utożsamia się z tym, co reprezentuje Międzynarodowa Federacja Planowanego Rodzicielstwa. Alors ceci est un signe qu'il n'a pas fallu très longtemps aux Nations Unies. Jest to jedna z oznak wskazujących na to, że ONZ nie potrzebowała wiele czasu, pour renier le contenu judéo-chrétien des valeurs universelles, by wyprzeć się judeo-chrześcijańskich treści związanych z wartościami, z pojęciem wartości uniwersalnych. Valeurs universelles desquelles l'ONU prétend détenir son autorité. Tymczasem ONZ cały czas w swoim mniemaniu posiada autorytet ze względu właśnie na wyznawanie tych wartości uniwersalnych. Alors vous savez que s'il y avait 50 États membres à la fondation de l'ONU, il y en a maintenant 193. 51 było państw założycielskich, teraz jest ich 193 i 193 państwa należy do ONZ. C'est-à-dire tous les États reconnus indépendants dans le monde par l'ONU. Czyli wszystkie państwa uznane za niezawisłe przez ONZ, państwa na świecie. Évidemment, c'est le mouvement de décolonisation à partir des années 60. Oczywiście istniejący od lat 60. Zjawisko dekolonizacji przyczyniło się do tego. Qu'un État devenu indépendant après l'autre est devenu membre des Nations Unies. Kolejne państwa uzyskiwały niepodległość i stawały się członkami ONZ. Et donc à la fin de la guerre froide, plutôt quand le mur de Berlin est tombé, a więc na zakończenie zimnej wojny, a już zwłaszcza wtedy, gdy upadł mur berliński, l'ONU commençait à se considérer comme une organisation non pas internationale, mais mondiale.
ONZ zaczęła się uważać za organizację nie międzynarodową, ale globalną. Il y a eu, j'ai passé beaucoup de temps à étudier le vocabulaire des Nations Unies. Wiele czasu poświęciłam studiowaniu słownictwa używanego przez ONZ. Depuis le début des années 90. Od początku lat 80. Et j'observais que le mot international disparaissait au profit du mot mondial dans le vocabulaire des Nations Unies. I zauważyłam, że słowo międzynarodowy zanika z tego słownictwa, z zasobu słownictwa stosowanego w ONZ na rzecz słowa globalny. Donc, il y a eu deux changements de vocabulaire. On est passé d'international à mondial et on est passé également de universel à mondial. Nastąpiły dwie takie zasadnicze zmiany słownictwa. Od uniwersalny przeszło do globalny i od universel à mondial. International. Międzynarodowy, również słowo międzynarodowe zaczęło być zastępowane słowem globalnym i słowo uniwersalny też słowem globalny. Alors vous comprenez bien sûr la différence de sens entre international et mondial. Oczywiście zrozumiała jest różnica znaczenia, co to znaczy międzynarodowe, a co to znaczy globalny. To znaczenie nie jest tożsame. Donc une organisation internationale reçoit son autorité de la souveraineté de nations indépendantes. Organizacja międzynarodowa otrzymuje jakby autorytet od poszczególnych państw niezawisłych, od rządów, od ich woli. Lorsqu'on parle d'une organisation mondiale, natomiast gdy mówimy o organizacji globalnej, on pense à une organisation qui est unifiée par des normes politiques, socio-économiques qui sont mondiales, qui sont applicables à tous les pays. Mamy na myśli organizację jednoczoną przez pewne normy globalne, stosowane jednakowo we wszystkich krajach, na wszystkich poziomach. Et donc on voit déjà que les États-nations, les États membres des Nations Unies perdent leur liberté souveraine. Więc widać już, że poszczególne państwa członkowskie ONZ tracą swoją wolność, swoją niezawisłość. En ce sens qu'elles subissent la pression d'appliquer des normes qui sont établies au-dessus d'elles. W tym znaczeniu, że są poddawane presji, by stosowały u siebie normy opracowywane ponad nimi na jakimś wyższym poziomie. Et ce sont donc les experts mondiaux qui forgent ces normes mondiales. Te normy globalne są opracowywane przez ekspertów globalnych. Alors, il faut comprendre que dans les années 80, il y a eu une accélération de la mondialisation économique. W latach 80. nastąpiło przyspieszenie globalizacji w wymiarze gospodarczym. Alors l'ONU, qui était de mouvance socialiste, ONZ, która wywodziła się z takiego nurtu socjalistycznego, a voulu renforcer son autorité morale, chciała wzmocnić swój autorytet moralny, pour faire le contrepoids au marché qui devenait mondial. Żeby stanowić jakąś przeciwwagę dla rynku, który stawał się w tym czasie globalny. Mais elle avait déjà perdu son autorité en ce sens qu'elle s'était divorcée de la source de l'universalité qui est la loi de Dieu. Ale już utraciła autorytet przez to, że wzięła rozbrat ze źródłem uniwersalności, którym jest Bóg. Mais elle a voulu renforcer son autorité en construisant un nouveau consensus mondial, c'est son langage à elle. Chciała wzmocnić swój autorytet przez zbudowanie nowego konsensusu. To jest taki typowy dla ONZ-u język. Un consensus sur une nouvelle vue du monde pour le XXIe siècle, pour les temps dans lesquels nous sommes aujourd'hui. Konsensusu dotyczącego spojrzenia na XXI wiek, na epokę, w której my się teraz znajdujemy. Consensus sur les normes, les valeurs, les priorités de la coopération internationale. Konsensusu dotyczącego norm, wartości, norm współpracy międzynarodowej. Alors, rappelons-nous que l'ONU avait déjà depuis les années 60 Przypomnijmy, że już od lat 60. ONZ un partenariat opérationnel et idéologique avec des ONG qui travaillaient sur le terrain. Już posiadała te partnerstwa ideologiczne i również na poziomie działania z różnymi organizacjami pozarządowymi działającymi w różnych miejscach w terenie. Alors, à la fin de la guerre froide, l'ONU a dit l'Occident a proclamé la fin des idéologies.
Po zakończeniu zimnej wojny ONZ stwierdziła, że Zachód stwierdził koniec epoki ideologii. Alors, s'il n'y a plus d'idéologie, il n'y a plus de confrontation. Skoro już nie istnieją żadne ideologie, no to nie ma również konfrontacji. On est tous d'accord. Wszyscy jesteśmy zgodni. On est dans un état de consensus. Jesteśmy w stanie konsensusu. Le marxisme-léninisme est tombé. Marksizm-leninizm upadł. C'est la victoire définitive du modèle occidental. Model zachodni odniósł ostateczne zwycięstwo. Il n'y a plus de menace de guerre nucléaire. Wojna nuklearna już nam nie zagraża. Donc maintenant, les problèmes de l'humanité sont des problèmes techniques. Więc teraz ludzkość ma do czynienia tylko z problemami technicznymi. C'est comment contrôler les naissances. Takimi jak kontrola liczby narodzin. Comment résoudre les problèmes environnementaux. Rozwiązywanie problemów związanych z ochroną środowiska. Les abus des droits de l'homme. Z nadużyciem w dziedzinie praw człowieka, z nadużyciami. La pauvreté. Z ubóstwem. L'inégalité. Nierównością. L'inégalité homme-femme. Nierównością między mężczyzną i kobietą. Et mes chers amis, dans tous ces domaines, nous avons les experts qu'il nous faut. I we wszystkich tych dziedzinach mamy właściwych ekspertów. Puisque les problèmes sont techniques, nous avons les techniciens qui travaillent pendant que vous vous occupiez de la sécurité. Nous, on s'occupait exactement de ces questions-là. Ponieważ w czasie, kiedy wyście zajmowali się kwestią bezpieczeństwa, my tutaj mamy techników, którzy są odpowiedni do rozwiązania tych problemów czysto technicznych w tych wszystkich dziedzinach. Donc l'ONU a organisé toute une série de grandes conférences internationales. ONZ zorganizowała więc cały ciąg wielkich międzynarodowych konferencji sur tous ces domaines. Dotyczących tych wszystkich dziedzin. Population, femmes, droits de l'homme, environnement, éducation. Ludność, mężczyzna, kobieta, środowisko, prawa człowieka. Et alors, donc l'objectif était de construire un consensus mondial. Celem było zbudowanie globalnego konsensusu. Mais le contenu de ce consensus provenait principalement de ses partenaires des Nations Unies. Ale treść tego konsensusu, czy tych konsensusu pochodziła z tego, co było wypracowane w owych partnerstwach już wcześniej. La conférence du Caire de 1994 sur la population a été écrite par le Planning Familial International. Konferencję w Kairze w 1994 roku praktycznie napisała ta organizacja Międzynarodowa Federacja Planowanego Rodzicielstwa. Avec tout un nouveau langage qui paraissait très bien. Używając tego zupełnie nowego języka, który wydawał się bardzo odpowiedni. Pour ce qui est de la conférence du Caire, c'était la santé et les droits sexuels et reproductifs. Konferencja w Kairze zajmowała się zdrowiem i prawami reprodukcyjnymi i seksualnymi. La santé, la famille sous toutes ses formes. Rodziną w jej wszystkich formach. Les services confidentiels pour les jeunes. Usługami poufnymi dla ludzi młodych. L'éducation sexuelle. Edukacją seksualną. Mais aussi le développement durable. Również zrównoważonym rozwojem. La qualité de vie pour tous. Jakością życia dla wszystkich. La bonne gouvernance. Dobrym zarządzaniem. La démocratie participative. Demokracją partycypacyjną. La consultation de la base. Konsultacjami u podstaw. Le mouvement de la société civile. Ruchem społeczeństwa obywatelskiego. Le principe de partenariat, on devait être partenaire. Zasadą partnerstwa, wszyscy mamy być partnerami. Enfin, il y avait tout un nouveau vocabulaire qui est apparu à ces grandes conférences de l'ONU. Na tych wielkich konferencjach ONZ-owskich pojawiło się zupełnie nowe słownictwo. Et ce qui est remarquable, c'est que tous ces nouveaux concepts étaient reliés les uns aux autres par une éthique commune. Istotne jest to, że te wszystkie nowe pojęcia łączyła nowa wspólna etyka. Cela s'explique par le fait que ce sont des experts, l'intelligentsia postmoderne, qui a forgé ce langage. Wyjaśnieniem tego jest fakt, że ten język został wypracowany przez inteligencję postmodernistyczną. Entre les années 60 et la chute du mur de Berlin. Od lat 60. do upadku muru berlińskiego.
Ces concepts se sont progressivement intégrés les uns dans les autres. Te pojęcia stopniowo jakby wchłaniały się wzajemnie. Pour former un tout cohérent. Żeby utworzyć spójną całość. En apparence, une logique. Pozornie, logikę pewną. Oui. Et donc, ce nouveau consensus mondial. Więc ten nowy globalny konsensus n'était pas en réalité un consensus intergouvernemental. W rzeczywistości nie był konsensusem między poszczególnymi rządami poszczególnych państw. En ce sens qu'il ne provenait pas d'un véritable débat démocratique national. W tym znaczeniu, że nie był owocem prawdziwej debaty poszczególnych państw w relacjach międzynarodowych. Comment voulez-vous qu'il y ait un débat national dans tous les États membres de l'ONU, c'est-à-dire dans tous les pays du monde, sur des concepts nouveaux? Jak może odbyć się debata na temat tych nowych pojęć we wszystkich państwach członkowskich ONZ jednocześnie? Ça n'aurait jamais marché. To by się nigdy nie udało. C'est le contraire qui s'est passé. On a introduit ces concepts, c'est-à-dire les experts, une poignée de main d'experts. Nastąpiło coś przeciwnego, mianowicie maleńka garstka ekspertów narzuciła. Donc, on forgeait ces expressions qui ont été introduites dans les documents. Wypracowała te pojęcia, które zostały niepostrzeżenie wprowadzone do dokumentów. Et que les gouvernements ont adopté par voie de consensus. A poszczególne rządy przyjęły je na drodze konsensusu. À la fin de ces conférences, même si il y avait certains gouvernements émettaient des réserves sur certains aspects du document. Na tych konferencjach ONZ-owskich, nawet jeśli niektóre państwa wyrażały jakieś zastrzeżenia do tych czy innych aspektów dokumentów. On proclamait un consensus mondial. Na końcu zawsze ogłaszano konsensus w skali globalnej. Et on disait de ce consensus qu'il était mondialement normatif. I mówiono, że jest to konsensus normatywny w skali świata, czyli obowiązujący wszystkich. Alors très rapidement, tous les pays du monde les délégations nationales qui étaient envoyées à ces conférences sont revenues chez elles et elles ont commencé à utiliser ce nouveau langage. I po zakończeniu takich konferencji wszystkie delegacje wracały, prawda, każda do swoich krajów i tam zaczynały wprowadzać to słownictwo i ten konsensus. Votre nouvelle constitution polonaise intègre donc le développement durable. Je crois que c'est dans le préambule. Wydaje mi się, że w preambule do waszej nowej konstytucji znajduje się pojęcie zrównoważonego rozwoju. Tak mi się wydaje. Et la plus grande majorité des citoyens mondiaux i przeważająca większość obywateli świata n'ont pas eu la possibilité d'analyser le contenu de ces concepts. Nie miała możliwości przeanalizowania treści tych pojęć. Qui les gouvernent aujourd'hui. Pojęć, które dzisiaj nimi rządzą. Voilà. Alors, il faut savoir que donc le processus de ces conférences onusiennes. Trzeba wiedzieć, że proces towarzyszący konferencjom ONZ-owskim a été suivi en l'an 2000 par une déclaration du millénaire. W roku 2000 po tym procesie nastąpiła deklaracja roku 2000. Et ensuite par des objectifs pour le développement du millénaire. I również wytyczono cele rozwoju tysiąclecia. Qui était un programme de développement sur 15 ans, un cadre normatif. Które były programem obliczonym na 15 lat, ale chodziło o narzucenie pewnych norm. Et ces objectifs pour le développement du millénaire intégraient tous les concepts des conférences de l'ONU du début des années 90. I te cele objęły wszystkie pojęcia wypracowane i przyjęte na wszystkich konferencjach ONZ-owskich od lat 80. Alors, une fois que ces objectifs sont arrivés à terme, c'est-à-dire en 2015, w 2015 roku, kiedy już ten okres dobiegł końca wprowadzania tych celów, ils ont été remplacés par un autre plan, un autre cadre normatif mondial. Zastąpiono je kolejnym programem normatywnym w skali globalnej. Donc, de nouveau sur 15 ans jusqu'en 2030.
Znowu planem 15-letnim, czyli do 2030 roku. La différence entre les objectifs pour le développement du millénaire et les objectifs de développement durable. Różnica między tymi celami rozwoju tysiąclecia, celami zrównoważonego rozwoju jest taka, et que les objectifs de développement durable, że cele zrównoważonego rozwoju se veulent véritablement mondiaux, zamierzają być celami naprawdę globalnymi. Ils ne concernent pas uniquement les pays en voie de développement. Dotyczą nie tylko krajów rozwijających się, Ils concernent tous les États membres des Nations Unies. ale dotyczą wszystkich państw członkowskich ONZ. Et ils sont pourvus d'indicateurs de progrès et de... Oui. Zawierają Indicateurs de progrès. wskaźniki postępu. Et de toutes sortes de mécanismes de surveillance. I wszelkiego rodzaju mechanizmy nadzoru. Donc les États membres de l'ONU doivent rendre des comptes aux Nations Unies. Więc poszczególne państwa członkowskie mają zdawać sprawę ONZ-owi et prouver qu'elles appliquent donc ces objectifs de développement durable. I udowadniać, że wprowadzają w życie cele zrównoważonego rozwoju. Alors il y en a 17 et ils sont extrêmement larges et complexes. Jest ich 17, są one bardzo obszerne i bardzo złożone. Du point de vue anthropologique, z punktu widzenia antropologicznego, ce sont les objectifs 3 et 5 qui sont les plus préoccupants. Cel numer 3 i cel numer 5 to są najbardziej niepokojące. L'objectif numéro 3 concerne la santé. Cel numer 3 dotyczy zdrowia. Et il intègre donc la santé sexuelle et reproductive. I obejmuje zdrowie seksualne i reprodukcyjne. Et les droits sexuels. Prawa seksualne. Comme le fait aussi l'objectif numéro 5. Podobnie jak cel numer 5. Qui concerne l'égalité des sexes. Który dotyczy równości płci. Et qui intègre en plus de la santé et des droits sexuels et reproductifs. I oprócz praw seksualnych i reprodukcyjnych obejmuje również la perspective du genre, du gender. Perspektywę gender. Voilà. Alors, vous voyez donc que depuis la chute du mur de Berlin, widać więc, że od czasu upadku muru berlińskiego les Nations Unies qui par mandat sont une organisation intergouvernementale et internationale. Narody Zjednoczone, które na mocy swojego mandatu są organizacją ponadrządową i międzynarodową, se sont transformées en gouvernance mondiale. Przeobraziły się w globalne zarządzanie. Alors, la gouvernance mondiale, qu'est-ce que c'est? Co to jest globalne zarządzanie? Ce n'est pas un gouvernement mondial. To nie jest jakiś jeden rząd światowy. Parce qu'il n'y a pas d'élection. Ponieważ nie ma wyborów. Mais c'est un système de partenariat. Ale jest to pewien system partnerstw. Oui. Au centre de ce système, il y a les Nations Unies. W samym centrum tego systemu znajdują się Narody Zjednoczone. Et puis il y a des quantités de partenaires. I istnieje całe mnóstwo partnerstw, qui jouissent d'un pouvoir politique, économique et financier parfois plus important que les gouvernements. Mających władzę polityczną, gospodarczą i finansową często znacznie większą niż rządy poszczególnych państw. Ces partenaires qui sont à l'origine des normes mondiales. Te partnerstwa są u źródeł tych norm globalnych. Qui partagent donc une même vision idéologique. Mają więc tę samą wizję ideologiczną. Qui parlent le même langage. Mówią tym samym językiem. Qui sont des réseaux transnationaux. Są to takie sieci, układy ponadnarodowe. Avec une grande force d'application locale. Z bardzo wielką siłą wprowadzania tych norm na poziomie lokalnym. Et qui échappe en grande partie au contrôle démocratique. I w bardzo znacznej mierze wymykają się jakiejkolwiek kontroli demokratycznej. Par exemple, pour revenir au planning familial international. Na przykład wracając do Międzynarodowej Federacji Planowanego Rodzicielstwa. C'est une fédération d'associations nationales. Jest to federacja rozmaitych krajowych stowarzyszeń.
qui exerce pression sur les ministères de l'éducation, de la santé, która wywiera presję na Ministerstwa Zdrowia, Edukacji, pour jouir d'un monopole, chcąc mieć monopol sur l'éducation sexuelle des jeunes dans les écoles publiques. Na edukację seksualną młodych ludzi w szkołach publicznych. Et cela se produit donc à travers des contrats, ils signent des contrats. To dzieje się na drodze podpisywania kontraktów, qui échappent vraiment au contrôle des peuples. Il n'y a pas de débat national sur ces questions. I tu nie ma żadnej narodowej nad tym kontroli. Następuje podpisanie kontraktu, nikt, żaden naród tego nie jest w stanie skontrolować. Nous voyons donc que ce glissement de pouvoir dont je parlais au début, widać więc, że to niepostrzeżone przesunięcie władzy, o którym wspomniałam na początku, est tout à fait réel, il est parallèle au processus démocratique. Jest rzeczywisty i jest równoległe, paralelne do procesów demokratycznych. Mais il utilise les concepts démocratiques pour avancer. Ale po to, żeby postępować do przodu, posługuje się pojęciami stosowanymi w demokracji. En fait, vous savez très bien que toute la révolution sexuelle, culturelle s'est faite au nom des valeurs démocratiques. Wiecie, że cała rewolucja seksualna i kulturalna dokonała się w imię wartości demokratycznych. Au nom de la liberté, w imię wolności, au nom de l'égalité, w imię równości, au nom de la dignité humaine, w imię godności ludzkiej, au nom des droits de l'homme, w imię praw człowieka. Ce sont ces concepts-là, c'est-à-dire les concepts démocratiques, te właśnie pojęcia, czyli pojęcia demokratyczne, qui ont été pris en otage pour faire la révolution. Stały się jakby zakładnikiem tej rewolucji. Alors le problème que nous avons aujourd'hui, c'est que le programme de minorité, problem, jaki mamy dzisiaj, polega na tym, że program mniejszości s'est transformé en normes politiques et culturelles mondiales. Przemienił się w normy polityczne i kulturowe globalne. Et les plus grandes victimes de toutes aujourd'hui, a największą ofiarą ich wszystkich dzisiaj sont les pays en voie de développement. Są kraje rozwijające się. Je suis très souvent en Afrique. Bardzo często jeżdżę do Afryki. J'ai fait une étude sur l'infiltration de ces concepts. Badałam infiltrowanie przez te pojęcia au niveau des institutions panafricaines. Instytucji panafrykańskich. Vous savez qu'il y a une Union africaine, un peu sur le modèle de l'Union européenne. Wiecie, że istnieje Unia Afrykańska, coś na wzór Unii Europejskiej. Qui a été créée en 2002. Utworzona w 2002 roku. Et que le langage de ces organisations panafricaines język używany przez te organizacje panafrykańskie est complètement identique à celui des Nations Unies. Jest identyczny z językiem ONZ-owskim. Et même en Afrique, ces agents de la révolution sexuelle mondiale vont encore plus loin. W Afryce ci agenci globalnej rewolucji seksualnej posuwają się jeszcze dalej. Parce qu'ils savent que les pays africains ne savent pas se défendre. Bo wiedzą, że kraje afrykańskie nie potrafią się bronić. Ni sur le plan démocratique, ni sur le plan économique et financier. Ani w wymiarze demokratycznym, ani w wymiarze gospodarczym i finansowym. Voilà, donc vous voyez que depuis la chute du mur, on a construit un consensus mondial. Widzicie, że po upadku muru berlińskiego został skonstruowany konsensus globalny. Dont la plupart des citoyens ne sont pas vraiment conscients. Większość obywateli zupełnie nie jest tego świadomych. Bien qu'ils soient très influencés par tous ces nouveaux concepts. Mimo że te wszystkie nowe pojęcia wywierają na nich bardzo silny wpływ. Qui pénètrent dans le contenu de l'éducation. Ten wpływ przenika w treść edukacji. Dans les politiques nationales, dans les lois nationales. W polityki poszczególnych państw, w prawodawstwo poszczególnych państw. Et que bien que ce soit des minorités qui aient opéré ces grands changements, i mimo że te wielkie zmiany zostały dokonane przez mniejszości, et qu'un nombre croissant d'individus et d'associations sont préoccupés par ces évolutions et en sont conscientes, i coraz więcej jednostek i organizacji uświadamia sobie te procesy i niepokoi się nimi,
On n'est pas parvenu à casser le prétendu consensus mondial. Nie udało nam się zniszczyć tego rzekomego konsensusu globalnego. Et on est encore gouverné par ce cadre normatif. I wciąż jesteśmy rządzeni przez te normy. Au moins jusqu'en 2030. Co najmniej do roku 2030. Et cependant, je crois qu'il y a des fissures dans le système de la gouvernance mondiale. Myślę jednak, że w tym systemie globalnego zarządzania pojawiły się pęknięcia. Des fissures en ce sens que on voit premièrement il y a donc l'administration américaine. W tym znaczeniu przede wszystkim jeśli chodzi o nową administrację w Stanach Zjednoczonych, qui se dit donc anti-mondialiste, która określa siebie jako antyglobalistyczną. Et qui opère donc une certaine résistance. Les politiques américaines des Nations Unies changent. Pewien opór i pod wpływem tego oporu pewna ONZ-owska polityka trochę się zmienia. Donc l'administration américaine actuelle défend la vie. Obecna administracja amerykańska staje w obronie życia. Et la famille. Rodziny. Mais l'Europe continue à promouvoir la culture de mort. Ale Europa nadal promuje kulturę śmierci. Alors, vous savez, vous les Polonais, wy Polacy wiecie, vous savez que aucune idéologie n'est durable. Że żadna ideologia nie trwa wiecznie. Vous vous souvenez du discours secret de Khrouchtchev de 1956? Pamiętacie tajne przemówienie Chruszczowa w 1956 roku? Qui était la première reconnaissance de fissures dans l'édifice du marxisme-léninisme. To było pierwsze uznanie, że w budowli marksizmu-leninizmu znajdują się jakieś szczeliny, jakieś pęknięcia. Ces fissures qui ont fini par aboutir 3 décennies plus tard à l'implosion du système de l'Union soviétique. I te pęknięcia 30 lat później doprowadziły do rozpadu Związku Sowieckiego. L'Occident qui a alors proclamé la victoire définitive de son modèle. Zachód, który wówczas odtrąbił ostateczne zwycięstwo swojego wzorca, a refusé de discerner ou n'a pas voulu reconnaître. Nie chciał uznać, nie chciał rozeznać les fissures dans son propre système. Pęknięć w swoim własnym systemie. Donc en une génération, les objectifs de la révolution sexuelle sont devenus des politiques, du contenu éducatif, des lois. Więc jakby na przestrzeni jednego pokolenia hasła rewolucji seksualnej przerodziły się w politykę. Le modèle occidental était un bien triste modèle à proclamer universel. Wzorzec zachodni był bardzo godnym pożałowania wzorcem, jeśli miałby być uniwersalny. Alors, quelle est notre tâche aujourd'hui? Nous savons que ce système de gouvernance mondiale va s'effondrer comme les autres. Na czym polega nasze zadanie dzisiaj? Wiemy, że system globalnego zarządzania, podobnie jak wszystkie inne ideologie, upadnie. Ce temps qui nous est donné est un temps propice pour une réflexion profonde. Jest nam teraz dany czas na bardzo pogłębioną refleksję, czas bardzo korzystny. Sur les erreurs que nous avons commises dans le passé. Refleksji nad błędami, jakie popełniliśmy w przeszłości. Qui nous ont conduits au point où nous sommes arrivés aujourd'hui. Które doprowadziły nas do tego miejsca, w którym znajdujemy się dzisiaj. Alors je vais peut-être conclure en partageant quelque chose dont j'ai déjà parlé à Monseigneur Piotr lors du repas. Na zakończenie może podzielę się czymś, o czym rozmawiałam już z księdzem Piotrem w czasie obiadu. Si nous voulons revenir à l'origine du désordre dans lequel nous nous trouvons, jeżeli chcemy cofnąć się do początków zamętu, w jakim obecnie się znajdujemy, on peut s'interroger sur les fondements de la démocratie moderne occidentale. Możemy zastanawiać się nad fundamentami współczesnej demokracji zachodniej. Et sur l'influence du déisme du XVIIIe siècle. I nad wpływem XVIII-wiecznego deizmu. Les conséquences politiques du déisme. Nad politycznymi konsekwencjami deizmu. Nous savons que les révolutionnaires français.
Wiemy, że francuscy rewolucjoniści, comme dans une mesure similaire, bien qu'avec des différences, aussi les pères fondateurs de la démocratie américaine. Tak jak również w pewnej mierze jest tu analogia przy pewnych różnicach z ojcami założycielami demokracji amerykańskiej. Ils étaient déistes. Oni byli deistami. Donc un Dieu qui existerait, qui nous aurait créés, mais qui ne serait pas père. Więc wierzyli w istnienie jakiegoś Boga, który kiedyś nas stworzył, ale gdzieś tam sobie istnieje i nie jest ojcem. Un Dieu qui se désintéresserait complètement du sort de ses créatures. Boga, który w ogóle nie interesuje się losem swoich stworzeń. Un Dieu qui ne serait pas providence. Boga, który nie jest opatrznością. Qui ne serait pas amour. Nie jest miłością. Qui nous aurait donné la raison pour qu'on puisse découvrir par nous-mêmes les lois de l'univers. Dał nam rozum, abyśmy samodzielnie odkrywali prawa rządzące światem. Donc vous savez très bien le lien entre le déisme et le rationalisme et l'individualisme occidental. Związek między deizmem, racjonalizmem i indywidualizmem na Zachodzie. Si Dieu n'est pas père, le citoyen de la démocratie occidentale, jeśli Bóg nie jest ojcem obywateli zachodnich demokracji, n'est pas une personne, il n'est pas un engendré, il n'est pas un fils et une fille. To ten obywatel nie jest osobą, nie jest córką czy synem zrodzonym. Si Dieu se désintéresse de la créature, le citoyen est un individu. Jeśli Bóg nie interesuje się swoim stworzeniem, to obywatel jest jednostką. Et donc, nous voyons que les concepts d'égalité, de liberté, de droit ont été pervertis dès l'origine par le déisme. Widzicie więc, że deizm jakby wypaczył od samego początku pojęcia wolności, równości. C'est-à-dire le rejet du père. Nastąpiło odrzucenie ojca, de la personne, de l'amour, osoby, miłości. Alors il ne faut pas s'étonner qu'on arrive au gender aujourd'hui. Więc nie dziwmy się, że doszliśmy dzisiaj do gender. C'est tout à fait logique, puisque si on n'est pas fils, on veut se recréer soi-même. To jest zupełnie logiczne, bo jeśli nie jesteśmy dziećmi, nie jesteśmy synami, to chcemy sami siebie stworzyć na nowo. Alors la pensée que je vous livre en conclusion, donc c'est l'opportunité aujourd'hui, dans l'état chaotique du monde. Więc na zakończenie chcę się z wami podzielić tą myślą, że takim dobrym, korzystnym faktem jest to, że my dzisiaj, nasze kraje, nasze społeczeństwa pogrążone w chaosie, de réconcilier le citoyen et la personne. Mamy czas jakby na pojednanie obywatela z osobą. Fait par amour, pour l'amour. Z osobą stworzoną z miłości i do miłości. De retrouver, et même en politique, donc notre identité filiale universelle. Czas na odnalezienie naszej uniwersalnej tożsamości synowskiej, również w wymiarze politycznym. Les derniers papes, le pape Benoît et le pape François, ostatni papieże, papież Benedykt i papież Franciszek, ont cette audace de dire qu'il faut introduire l'amour et la gratuité de l'amour en politique. Mają tę śmiałość, że mówią, że należy pojęcie miłości i darmowości miłości wprowadzić do polityki. Personnellement, je crois que c'est l'appel de notre temps, donc de retrouver notre identité filiale, de retrouver l'amour dans les relations humaines, même au niveau politique. Ja osobiście uważam, że jesteśmy wezwani, żeby odkryć na nowo i na nowo wprowadzić wymiar miłości również w dziedzinę polityki. Sans avoir la moindre illusion sur la gravité du combat dans lequel nous sommes aujourd'hui. Nie mając przy tym żadnych złudzeń co do wagi tej wielkiej walki, która toczy się w dzisiejszym świecie. Voilà, je vais m'arrêter là pour qu'on puisse avoir un peu de na tym się zatrzymam, żeby ewentualnie otworzyć dyskusję. Dziękuję bardzo za ten wykład. Jeszcze mamy trochę czasu na dyskusję. Ja spróbuję w kilku zdaniach tutaj powiedzieć o głównych kierunkach, tak? To znaczy poczynając od tych dwóch koncepcji uniwersalizmu. Uniwersalizm jako uniwersalizm, który jest w naturze człowieka, uniwersalizm jako
l'universalisme comme globalisme, mondialisme. I przejście w Organizacji Narodów Zjednoczonych od pierwszej koncepcji uniwersalizmu do drugiej, a w związku z tym także przekazanie całej władzy w ręce ekspertów, którzy opracowują normy o charakterze globalnym wymuszane na państwach członkowskich ONZ-u. Następna sprawa, ONZ jako lewicowa polityczna przeciwwaga dla gospodarki wolnorynkowej. Hasło koniec ideologii, jako sprowadzenie wszystkich problemów politycznych do problemów technicznych, które muszą być przez techników, ekspertów od techniki rozwiązywane. A w związku z tym nie dyskutujemy o naturze problemów, tylko o skuteczności. W tym charakterze także tutaj zwrócenie uwagi na tak zwane cele milenijne. Ten sposób działania jako pozbawiony jakiejkolwiek kontroli społeczeństw rozgrywa się tylko w pewnych elitach. W międzyczasie zrównoważony rozwój jest w 5. artykule naszej konstytucji. ONZ jako narzędzie globalnej rewolucji seksualnej, jeden konkretny bardzo obszar, w którym przejawia się także ta koncepcja takiego uniwersalizmu. I pytanie o źródła. Mówi o określeniowym deizmie jako takim podstawowym źródle, deizm gdy chodzi o Stwórcę, tak jakby pozbawia go ojcostwa do świata, do człowieka, co zmienia charakter relacji między ludźmi i myślenia człowieka o samym sobie. W taki sposób, że człowiek nie jest bratem drugiej osoby, czyli to jest pytanie o braterstwo, jak również, że człowiek jest jedynym władcą siebie, jako samotny może dowolnie siebie przetwarzać. Tutaj może warto zwrócić uwagę na to, że również socjologia ma bardzo wielki wpływ na ten zamiar braterstwa, w tym znaczeniu, że mamy z jednej strony społeczeństwo bez ojców, czyli ta koncepcja ojcostwa znika nie tylko z wymiaru religijnego, ale także socjologicznie coraz słabsze jest doświadczenie przyzwyczajonego człowieka spotkania z fizycznym ojcem i z drugiej strony mamy społeczeństwo, w którym coraz więcej osób nie ma rodzeństwa. W związku z tym nie może wiedzieć, czym jest doświadczenia braterstwo, skoro nie ma brata ani siostry. I stąd pytanie teraz o bezinteresowność w myśleniu o Benedykta, szczególnie o ekonomii. Jak wprowadzać ten element bezinteresowności jako désintéressement dans la vie sociale. Otwieram czas, teraz otwieram możliwość zadawania pytań. Prosiłbym o krótkie formułowanie pytań, wtedy będziemy mieli czas i możliwość rozpoczęcia odpowiedzi, a z drugiej strony przedstawiania się. Ten Rzecki Instytut Politologii UKSW. Bardzo dziękuję za ten wykład. Chciałem tak zapytać, tu jakby, gdyby w tym wykładzie w miejsce NZ-u pojawiła się Unia Europejska. Si au lieu de l'ONU, on mettait dans votre exposé l'Union européenne, est-ce que cet exposé serait différent? C'est Monseigneur Piotr qui proposait la question. To ksiądz Piotr zaproponował temat, sformułowanie tematu. Non, enfin, ce que je peux dire, c'est qu'on a observé, lorsque ce nouveau consensus mondial se construisait, que kiedy ten nowy globalny konsensus był konstruowany, que l'Union européenne était le moteur. Można było zaobserwować, że Unia Europejska jest motorem tego.
Avec l'administration Clinton qui était au pouvoir à l'époque. No i również z administracją Clintona, która wówczas była u władzy. Il n'y a pas beaucoup de différence entre le langage de l'Union européenne et celui de l'ONU. Nie ma wielu różnic między językiem używanym przez ONZ i Unię Europejską. On peut dire que dans une large mesure, l'Union européenne fait partie de la gouvernance mondiale. Można powiedzieć, że Unia Europejska w znacznej mierze należy do tego globalnego zarządzania. Puisqu'elle promeut les mêmes concepts, elle utilise le même langage. Ponieważ posługuje się tym samym językiem, rozpowszechnia te same pojęcia. Et actuellement, alors qu'il y a une crise de la relation atlantique, a w tej chwili, kiedy jest ten kryzys w stosunkach tych z Ameryką, comme je le disais, donc c'est l'Union européenne qui promeut la culture de mort à l'ONU. W tej chwili to Unia Europejska promuje kulturę śmierci w ONZ. Il faut savoir que à ces grandes conférences onusiennes, na tych wielkich konferencjach organizowanych przez ONZ, les pays membres de l'Union européenne, kraje członkowskie Unii Europejskiej, n'avaient pas une voix indépendante, ils étaient représentés par l'Union européenne. Każdy nie miał swojego odrębnego głosu, one wszystkie były reprezentowane przez jeden głos Unii Europejskiej. Może ksiądz Piotr mógłby coś dodać. Ja myślę, że mamy coś takiego jak takie poszukiwanie forum, to znaczy chodzi o zwłaszcza te organizacje wielkie międzynarodowe, pozarządowe i także finansowanie tych organizacji. One szukają miejsca, gdzie jest łatwiej zdobyć pieniądze i wpływy. Raz to jest w ONZ-cie, w związku z polityką amerykańską, a raz to jest w Unii Europejskiej. One po prostu przenoszą się tam, gdzie są korzystniejsze w tym momencie warunki, ale robią to samo. Ou bien c'est l'Union européenne, ils font exactement la même chose, mais cherchent seulement les endroits, l'espace où ils ont plus de facilité. Chciałam zapytać, czy wobec tego, że w artykule 5 naszej konstytucji, comme dans l'article 5 de notre constitution, znajduje się ten termin zrównoważony rozwój. Il y a cette notion de développement durable. Czy to oznacza, że osoby, które przygotowały tę konstytucję, wiedziały, est-ce que ça veut dire que les personnes qui ont préparé cette constitution étaient conscientes, że w zrównoważonym rozwoju będą na przykład te zdrowie seksualne i reproduktywne? que dans le cadre de développement durable, il y aura cette santé sexuelle et reproductive. Jeszcze tak, co praktycznie dla nas by oznaczało, Ce qui pratiquement signifierait pour nous że walka o prawo do życia w Polsce, que la lutte pour le droit à la vie en Pologne płynie tylko ze strony obrońców życia, natomiast rząd vient uniquement de la part des défenseurs de la vie. Par contre, le gouvernement sait bien quelle option a pris. Z powodu zrównoważonego rozwoju, w którym są à cause du développement durable qu'ils ont adopté, où se trouve cette... 800 tysięcy osób podpisało, 800 000 personnes ont signé la pétition się za życiem ostatnio et pour la vie récemment. I nie możemy się doczekać obrony życia. Et nous n'arrivons pas à... Bon, le gouvernement ne fait rien, nous attendons, nous n'arrivons pas à avoir de résultats. Może tylko uwaga, konstytucja jest z 1997 roku. La Constitution vient de 1997. Non, c'est pas 90. Non, 97. Oui, c'est ça. Oui. Non, c'est intéressant. 1997, c'était juste après. 1997 rok to było tuż po cette grande série de conférences onusiennes. Po tej wielkiej serii wielkich konferencji ONZ-owskich. Dans lequel tout était dans tout, c'est-à-dire que le développement durable, c'est le concept parapluie qui englobe tout. I to pojęcie zrównoważonego rozwoju było takim pojęciem, no jakby jak parasol, jakby wszystko inne zawierało się pod nim, ono obejmowało wszystko. Donc à l'ONU, le développement durable a été introduit en 1988.
W 1988 roku ONZ przyjął pojęcie zrównoważonego rozwoju. La commission de développement durable qui était menée par Gro Harlem Brundtland. Była jakaś komisja do spraw zrównoważonego rozwoju, na której czele stał qui a été vice-présidente de l'Internationale Socialiste. Wiceprzewodnicząca Międzynarodówki Socjalistycznej to była. Et puis le développement durable est devenu l'objet d'un consensus mondial en 92 à la conférence de Rio. A w 92 na konferencji w Rio zrównoważony rozwój stał się przedmiotem konsensusu globalnego. Alors, je ne suis pas en mesure de dire si le gouvernement polonais en 97 était conscient, oui ou non, Więc ja oczywiście nie umiem odpowiedzieć na pytanie, czy rząd polski w roku, w którym została przyjęta ta konstytucja, dokładnie wiedział, na czym polega zrównoważony rozwój. Ce que je remarque, c'est la rapidité, la grande rapidité avec laquelle la Pologne, mais d'autres pays, parce qu'il y a eu beaucoup d'autres pays. Natomiast zauważam to, z jak wielką prędkością Polska, a także wiele innych krajów ont aligné leur constitution sur le nouveau consensus mondial. Te wszystkie kraje oparły swoje nowe konstytucje na tym nowym globalnym konsensusie. To nastąpiło bardzo szybko. Dès qu'il y a une révision d'une constitution quelque part, ou la création d'un nouvel État, par exemple le Sud-Soudan, etc., l'ONU est là avec tout son pouvoir pour influencer le contenu de la Constitution. Kiedy jakiś kraj albo wprowadza jakieś zmiany w konstytucji, albo tworzy nową konstytucję, tak jak Sudan Południowy, natychmiast tam pojawiają się ludzie z ONZ, którzy bardzo bacznie to śledzą i starają się wprowadzać te pojęcia. Le drame de la situation actuelle est qu'il est très difficile pour quelqu'un qui n'a pas suivi ces évolutions. Dramat obecnej sytuacji polega też na tym, że ktoś, kto nie śledził całej tej ewolucji, de percevoir l'intégration des concepts les uns dans les autres, i nie dostrzega tej wzajemnego łączenia tych poszczególnych pojęć, tego, że one tworzą spójny system. Et leur reliement à une éthique postmoderne. I nie dostrzega ich powiązania z etyką postmodernistyczną. Alors je dis toujours que ce nouveau consensus mondial a pris en otage. Ja zawsze mówię, że ten nowy globalny konsensus wziął sobie jako zakładnika les aspirations réellement universelles des hommes à la fin de la guerre froide. Rzeczywiste aspiracje istniejące po zakończeniu zimnej wojny. Parce qu'il est évident qu'il y avait une préoccupation pour l'environnement qui était tout à fait légitime. Bo oczywiście istniało w pełni zasadne troszczenie się o środowisko naturalne. Une préoccupation pour la situation des femmes dans les pays en voie de développement qui était légitime. W pełni zasadna troska o sytuację kobiet, szczególnie w krajach rozwijających się. Un désir de soulager la pauvreté, de promouvoir le développement socio-économique qui était tout à fait bon. Bardzo dobre pragnienie rozwoju społeczno-gospodarczego, żeby ulżyć krajom biednym. Un désir de solidarité entre les peuples, nord-sud et est-ouest. Pragnienie jakiejś solidarności między narodami w wymiarze północ-południe i wschód-zachód. Le nouveau langage de l'ONU semblait répondre à ces aspirations. I nowy język ONZ wydawał się odpowiadać tym aspiracjom, tym dążeniom, tym tęsknotom. Et c'est pour cela qu'il a trompé tant de peuples et d'individus. I dlatego zwiódł tak wiele narodów i tak wiele jednostek. Mais comme je l'ai expliqué, donc les personnes qui ont forgé ce langage étaient des idéologues. Ale tak jak mówiłam, ludzie, którzy ukuli to słownictwo, byli ideologami. C'est une idéologie freudo-marxiste. Była to ideologia freudo-marksistowska. Postmoderne. Postmodernistyczna. Et alors on a maintenant le travail de revenir au désir réel des personnes, à la réalité, à l'acte existentiel de l'homme. I teraz nasza praca polega na powrocie do rzeczywistości, do miłości, do egzystencji, aktu egzystencjalnego człowieka. Parce qu'en fait, bon, tout ça c'est compliqué, mais la postmodernité a réagi contre les abus de la modernité. To jest bardzo złożone, ale jakby postmodernizm był reakcją na nadużycia modernizmu. Donc l'irrationalité postmoderne réagit contre le rationalisme moderne. Więc irracjonalizm postmodernistyczny jest reakcją na racjonalizm modernizmu.
au lieu, il réagit par, la postmodernité réagit par l'irrationalité au lieu de voir le cœur du problème. Postmodernizm reaguje irracjonalizmem zamiast patrzeć, gdzie jest sedno problemu. Qui est de revenir à une anthropologie équilibrée et saine. Czyli powrót do zdrowej i zrównoważonej antropologii. Qui n'absolutise pas la raison. Która nie absolutyzuje rozumu. Mais qui la réconcilie avec la foi. Ale doprowadza do pojednania rozumu z wiarą. Et avec la conscience et le cœur. Również z sumieniem i z sercem. Voilà. Donc, politologue. Merci pour cette analyse. D'une part, nous avons vu un système, un processus. Nous avons vu l'idée de l'organisation. Mais finalement, derrière tout cela, il y a des personnes, il y a des gens. Est-ce qu'on peut se dire quelles personnes, quels hommes politiques se cachent derrière ces processus que vous avez décrits? Merci. Il y en a beaucoup. Il y en a Jest beaucoup. Ich tych osób jest bardzo wiele. Bon. J'ai mentionné les ONG, oui? Wspomniałam o organizacjach pozarządowych. J'ai mentionné le planning familial international. I o Międzynarodowej Federacji Planowanego Rodzicielstwa. Alors, il y a toutes les personnes qui font partie de cette organisation déjà. Mnóstwo ludzi konkretnych należy właśnie do tych organizacji. On peut mentionner d'autres ONG. Donc, można wymieniać jeszcze inne organizacje pozarządowe. Dans le domaine des droits de l'homme, c'est Amnesty International. W dziedzinie praw człowieka to jest Amnesty International. Dans le domaine de l'environnement, on peut, mais ce ne sont que w dziedzinie ochrony środowiska, no też można wymienić konkretne przykłady. Greenpeace, ou bien le World Wide Fund, oui. Et puis, comme je le disais, donc à l'époque de la construction de ce nouveau consensus, c'était. Jak mówiłam, w czasie wypracowywania tego nowego konsensusu. Il y avait l'administration Clinton au pouvoir aux États-Unis. W Stanach Zjednoczonych u władzy była administracja Clintona. Qui adhérait pleinement à cette nouvelle vision des choses. Która w pełni przyjmowała tę nową wizję rzeczy. Oui. Alors, c'est vrai que si on devait nommer toutes ces personnes. Prawdą jest, że gdyby tak wymieniać z nazwiska wszystkich tych ludzi. C'est un travail énorme. Il faut voir tous les directeurs des agences onusiennes à l'époque. To byłaby ogromna praca. Trzeba by zobaczyć, kto był dyrektorem poszczególnych agencji ONZ-owskich w tamtym czasie. Le directeur de l'Organisation mondiale de la santé. Dyrektorzy tych organizacji związanych z ochroną zdrowia. De l'UNICEF. UNICEF-u. C'était Carol Bellamy à l'époque. Je peux vous donner des noms, mais. Ja mogę podać parę nazwisk. On peut dire que tous les directeurs d'agences des Nations Unies. Dyrektorzy poszczególnych agencji ONZ-owskich. Ont soutenu ce processus. Donc. Wspierali ten proces. Le système onusien dans son ensemble. System ONZ-owskich jako całość. A emboîté le pas, a suivi, a encouragé jakby szedł za tym krok w krok szedł za tym procesem, wspierał go. Ça ne vous satisfait pas peut-être comme Być może to nie jest satysfakcjonująca odpowiedź. Qu'est-ce que vous souhaitez savoir en plus? Co pan chciałby wiedzieć? Il y a les fondations, oczywiście istnieją fundacje też, jak Rockefellera na przykład. Nie chodziło mi o to, jak te osoby są dyrektorami. Je ne voulais pas savoir qui est directeur de quelle agence. Tylko ktoś im musiał mais quelqu'un a dû leur donner un pouvoir, leur donner un accord pour des agissements de ce genre. Parce que le pouvoir est aussi un bien limité. Quelqu'un devrait leur donner, leur conférer et allumer une lumière verte pour de tels processus. La question que vous me posez est semblable à la question que je reçois quand je vais en Afrique. Pytanie, które pan zadał, jest podobne do pytań, które słyszę w Afryce. C'est la question d'une personne qui est encore saine. Qui est encore saine. I to jest pytanie człowieka, który jeszcze jest zdrowy. Parce que je crois qu'on ne mesure pas assez. Qu'est-ce qui s'est en 89? Bo wydaje mi się, że jakby niedostatecznie jesteśmy świadomi, na przykład co wydarzyło się w roku 89.
quel était l'état des sociétés occidentales? Jak wyglądał wówczas stan społeczeństwa na Zachodzie? La grande majorité des pays occidentaux avait légalisé l'avortement déjà depuis. Przeważająca większość państw zachodnich zalegalizowała aborcję. Le niveau des divorces était déjà arrivé à des sommets. Liczba rozwodów już osiągnęła szczyty. Les jeunes avaient vécu Woodstock et mai 68, etc. Donc, młodzi byli po doświadczeniu maju 68 roku, Woodstocku i tak dalej. L'Occident n'avait pas la santé morale suffisante pour réagir. Zachód nie był wystarczająco zdrowy moralnie, żeby zareagować. Ce qui s'est passé dans les années 60 to, co wydarzyło się w latach 60. et 70, i 70. c'est que le programme révolutionnaire de minorité, mianowicie rewolucyjny program opracowany przez mniejszości, est devenu culture. Stał się kulturą. C'est pour cela qu'on dit que la révolution sexuelle est devenue une révolution culturelle. Dlatego mówi się, że rewolucja seksualna przerodziła się rewolucję kulturową. Vous connaissez Herbert Marcuse? Znacie Herberta Marcuse. Donc le père de mai 68. Ojca Maja 68. Qui a écrit dans Eros et Civilisation. On w książce Eros i cywilizacja napisał. Un livre qu'il a publié, je crois que c'était en 1955. Bodaj w 55 roku, o ile pamiętam, ta książka się ukazała. Il a dit, Freud, il a raison de dire que la civilisation est répressive. On stwierdził, że Freud ma rację, mówiąc, że cywilizacja jest represyjna. Mais nous allons faire la révolution et nous allons rendre notre civilisation non répressive. Ale my przeprowadzimy rewolucję i sprawimy, że nasza cywilizacja przestanie być represyjna. Donc il voulait dire que les pulsions sexuelles allaient devenir des valeurs politiques. W ten sposób popędy seksualne stały się wartością polityczną. Et c'est ce qui s'est produit puisque l'Occident. I to się stało. Au début du siècle, j'en parlerai ce soir, au début du siècle, les personnes qui promouvaient la contraception étaient emprisonnées. Ja będę o tym mówiła wieczorem. Na początku XX wieku osoby krzewiące antykoncepcję trafiały z tego powodu do więzienia. Dans la deuxième moitié du XXe siècle, w drugiej połowie XX wieku leurs idées ont été célébrées et sont devenues culture en Occident. Ich poglądy były celebrowane i stały się na Zachodzie kulturą. Alors, c'est certain qu'au niveau des Nations Unies, prawdą jest, że w wymiarze Narodów Zjednoczonych il y a eu une prise de pouvoir mondiale nastąpiło przejęcie władzy w skali globalnej par les groupes les plus militants, przez takie najbardziej wojujące grupy, les lobbies, les groupes de pression qui ont fait la révolution sexuelle en Occident. Lobby, grupy nacisku, które przeprowadziły rewolucję seksualną na Zachodzie. Mais comme je vous le dis, il y a eu un partenariat entre ces groupes et les Nations Unies depuis les années 60. Ale jak mówiłam, już w latach 60. istniało partnerstwo między tymi grupami a Narodami Zjednoczonymi. Et pourquoi? Parce que il y avait des objectifs géopolitiques occidentaux. Dlatego, że na Zachodzie istniały pewne cele geopolityczne. De contrôle démographique dans les pays en voie de développement. Chodziło o kontrolę demografii w krajach rozwijających się. La population mondiale au XXe siècle est passée de 2 milliards au début à 6 milliards à la fin du siècle. Z 2 do 6 miliardów wzrosła liczba ludności na świecie. Et la plupart, et cette accélération démographique s'est produite à partir des années 50. I to przyspieszenie demograficzne zaczęło następować od lat 50. Et elle a préoccupé les gouvernements occidentaux, américains en particulier. I bardzo niepokoiło ono rządy zachodnie, a szczególnie amerykańskie. Qui ont utilisé les Nations Unies pour intégrer dans le développement des programmes de contrôle démographique. Które wykorzystały Narody Zjednoczone, żeby do programów wprowadzić mechanizmy kontroli demografii w krajach rozwijających się. J'ai récemment fait un travail, d'ailleurs j'ai une présentation ici en Pologne sur où va l'Europe. Przygotowałam taką prezentację, dokąd zmierza Europa. Et pour préparer ce travail, j'ai lu le rapport démographique, le dernier rapport démographique de l'ONU. I przygotowując tę pracę czytałam raporty demograficzne, ostatni raport demograficzny ONZ.
selon lequel, à la fin de notre siècle, zgodnie z którym na koniec naszego obecnego stulecia 40% de la population mondiale sera africaine. 40% ludności świata to będą Afrykanie. Alors qu'elle est actuellement à 17%. Dzisiaj jest to 17%. Et cela prend en compte une application draconienne. I to się wiąże właśnie z drakońskim wprowadzaniem w życie. Une application draconienne des programmes de planning familial en Afrique. Programów planowania rodzicielstwa w Afryce. Donc voilà, si vous voulez, c'est quelque chose qui se préparait, ce n'est pas quelque chose qui s'est produit comme ça de nulle part. To nie jest coś, co wzięło się znikąd, co powstało od tak. Mais cela se préparait depuis les années 60. Ale to wszystko było przygotowywane już od lat 60. Piotr Skarga de Cracovie, site internet très bon, Polonia Christiana. Notre milieu, depuis un certain temps, est intéressé par les choses que vous abordez ici. Un grand merci pour ce que vous faites et pour ce que vous rendez accessible à la société polonaise cette problématique si importante. Je voudrais dire que depuis 2-3 ans, moi, j'ai pris conscience de la grande importance de cette problématique, surtout le développement durable. Même ici, parmi nous, on se rend compte seulement maintenant que même la notion de développement durable, elle est inscrite dans notre constitution. Devant nous, il y a beaucoup de travail pour avoir cette grande sensibilité, que nous sachions analyser d'une façon perspicace combien ces idéologies sont entrées dans notre pays. Et la question maintenant, est-ce que vous pourriez partager l'expérience de votre travail en Ukraine et en Afrique? Parce que j'ai l'impression qu'en Pologne, c'est un peu pareil. Des émissaires de ces idéologies doivent venir là-bas et sûrement il y avait toute une technologie mise en place, des pistes pour arriver aux hommes politiques, aux gens qui décident, des pressions, des chantages, des corruptions. Bon, comment se présente cette technologie d'introduire les agents comment c'était en Afrique et comment peut-être c'était aussi en Ukraine ou en Pologne. Comment se présente cette technologie d'introduire ça? Bon, alors c'est surtout avec l'Afrique que j'ai une expérience, parce qu'en Ukraine j'ai vécu avant de m'occuper de toutes ces questions. Mam doświadczenie związane głównie z Afryką, ponieważ na Ukrainie mieszkałam, zanim zaczęłam się zajmować tymi sprawami. Alors, je commence par dire que il y aura dans quelques temps à disposition un manuel que j'ai écrit, donc qui s'appelle La mondialisation de la révolution, avec des DVD. C'est nouveau, c'est quelque chose de nouveau. En partie nouveau. I tak, będzie niedługo do dyspozycji. Ja tu napisałam podręcznik, który po części jest nowy zupełnie. On już się ukazał tutaj po francusku z płytą z DVD załączoną. C'est une espèce une formation en 15 vidéos que j'ai... 15 takich filmów wideo. Alors en Afrique, pour moi les choses sont très faciles, en ce sens que... W Afryce to wygląda bardzo łatwo, w tym sensie, że il y a un intérêt absolument général pour ces questions. Istnieje powszechne zainteresowanie tymi sprawami. De la part de l'Église. Kościół jest powszechnie tym zainteresowany. Et donc ce sont les conférences épiscopales elles-mêmes qui m'ont souvent invité. Więc to często same konferencje poszczególnych episkopatów zapraszają mnie. Et qui se font les distributrices de mes livres
auprès des séminaires et des centres de formation. Rozpowszechniają moje książki w seminariach duchownych i w różnych ośrodkach formacyjnych. Oui. Le seul problème en Afrique, c'est que c'est la puissance de l'argent, la puissance financière de tous ceux qui font avancer ce programme. W Afryce jest tylko jeden problem, mianowicie finansowa potęga tych wszystkich, którzy rozpowszechniają właśnie te programy. Et en Afrique, l'autre problème, c'est la corruption des dirigeants. I drugim takim problemem jest korupcja ludzi władzy. Dont un grand nombre sont francs-maçons, malheureusement. Niestety wielu z nich należy do masonerii. Mais un travail avec l'Église directement s'est fait en Afrique, oui. Ale w Afryce toczy się bezpośrednia współpraca z Kościołem. Je pense qu'en Pologne, vous avez énormément de ressources humaines. Myślę, że w Polsce macie bardzo wiele zasobów ludzkich. Au niveau des laïcs, vous pouvez organiser des formations. Jako laikat możecie też organizować różnego rodzaju formacje. Je pense qu'il y a tout un travail que les intellectuels polonais peuvent faire aussi. Polscy intelektualiści też mogą wykonać poważną pracę. Pour réfléchir au temps dans lequel nous sommes aujourd'hui. Podjąć refleksję nad czasami, jakie obecnie przeżywamy. Et proposer une voie d'avenir qui soit vraiment en conformité avec notre identité chrétienne. I zaproponować drogę wiodącą ku przyszłości, taką zgodną z naszą chrześcijańską tożsamością. Je pense que la Pologne est un pays très très important aujourd'hui dans le monde. Myślę, że Polska dziś jest bardzo ważnym krajem na świecie. Où l'on peut faire des choses qu'on ne peut plus faire dans beaucoup d'autres pays. W Polsce można zdziałać wiele rzeczy, których w wielu innych krajach dziś już nie można. Vous êtes un peuple habitué à la résistance. Jesteście narodem przyzwyczajonym do oporu. Et puis un peuple qui a tant offert à la chrétienté ces derniers siècles. Narodowi, który w ostatnich stuleciach bardzo wiele ofiarował chrześcijaństwu. Alors, il serait bon qu'il y ait vraiment un réveil de la Pologne sur ces questions. Więc bardzo dobrze, gdyby Polska przebudziła się właśnie w związku z tymi kwestiami. En même temps, je crois que la tâche n'est pas facile. Jednocześnie uważam, że zadanie nie jest łatwe. Car je crois qu'il faut une formulation nouvelle. Bo myślę, że trzeba to przeformułować. Je pense que les défis actuels. Myślę, że obecne wyzwania nous obligent à proposer des choses qui conviennent à notre temps. Zmuszają nas do zaproponowania takich rzeczy, które będą odpowiednie dla naszych czasów. Je pense qu'il est impossible de revenir en arrière. Myślę, nie da się cofnąć, nie da się wrócić do przeszłości. Et qu'on se trouve dans une situation inédite, qui n'a pas de précédent. Znajdujemy się w sytuacji zupełnie niesłychanej, bezprecedensowej. Et je suis convaincue que c'est notre foi qui nous donne la lumière pour ouvrir un chemin d'avenir. Jestem pewna, że światło, które pomoże nam otworzyć drogę ku przyszłości, bierze się z naszej wiary. Oui. Alors, je pense qu'il y a beaucoup de travail à faire. Je pense qu'il faut surmonter l'ignorance par rapport à ces défis. Myślę, że jest bardzo wiele do zrobienia. Pierwsza rzecz to przezwyciężenie ignorancji, niewiedzy w tej dziedzinie. Et je pense que les Polonais sont très très bien placés pour s'organiser. Myślę, że Polacy są w bardzo dobrym miejscu, mogą się zorganizować. Parce que vous avez encore l'amour de vous-même. Dlatego, że wyście jeszcze zachowali miłość do samych siebie. C'est quelque chose que beaucoup de peuples ont perdu. Wiele narodów to utraciło. Qui est vital, qui est très important. A to jest coś bardzo ważnego, to jest taka sprawa bardzo żywotna. Voilà. Avant, je travaillais dans une école de manager. Deux questions. Jean-Paul II a prévu la confrontation entre l'Église et anti-Église, la civilisation de la vie, la civilisation de la mort. Quand il a rencontré les cardinaux aux États-Unis. Na ten temat jakby wiadomości, które by powiedziały,
Est-ce que vous savez peut-être quelque chose en plus? Stop, przepraszam. Quels éléments lui ont permis de prévoir cette situation en 83, je crois? Deuxième question. Origine positive de l'Union européenne. Schuman, De Gasperi, Adenauer. Ils ont formulé des thèses que ce serait une union de pays, de patries, unifiée par le christianisme au niveau spirituel. Après, ça s'est effondré. Est-ce que la cause de ces effondrements, c'était ce que Giscard d'Estaing a écrit la Constitution de l'Europe? Et ceux qui l'ont suivi? Ou bien la cause est que même à la base de cette constitution européenne qui existe, nous n'arrivons pas à contrôler ce qu'on nous propose comme des solutions justes. En Pologne, depuis longtemps, nous avons le problème avec Franz Timmermans, qui applique la constitution de l'Union européenne de telle manière que c'est nuisible pour notre pays et nous n'arrivons pas à le vaincre jusqu'à maintenant. Est-ce que vous voyez des solutions, à part cette lutte spirituelle qu'on a entreprise en Pologne? Au niveau de la loi, est-ce que vous voyez des solutions? Pour la deuxième question, j'aurais envie de donner la parole à Monseigneur Piotr, qui est plus compétent que moi. Jeśli chodzi o drugie pytanie, to wolałabym oddać głos księdzu Piotrowi, który jest na pewno bardziej ode mnie kompetentny. Oui, en ce qui concerne la première question, jeśli chodzi o pierwsze pytanie, je suis frappée par vous savez, les papes ont l'Esprit Saint avec eux. Każdy papież ma asystencję Ducha Świętego. J'ai relu dernièrement la première encyclique de Paul VI. Ostatnio przeczytałam na nowo encyklikę Pawła VI. Donc Ecclesiam Suam, qu'il a écrite en 1964. W 1964 roku Ecclesiam Suam napisał. Et il prévoit tout ce qui allait arriver. I on przewidział tam wszystko, co nastąpiło potem. Il pressentait dans son cœur de pasteur, donc parce que les évolutions historiques se passent dans le temps et on en voit les prémices, on voit. Ewolucje historyczne następują w czasie i widać już pewne zalążki, pewne przesłanki. On w swoim sercu pasterza widział pewne rzeczy. Quand on voit un bourgeon, on sait qu'il va y avoir des fleurs. I jak ktoś widzi pączek, to wiadomo, że on się rozwinie w kwiat. Vous savez, moi j'ai participé à la conférence de Pékin de 1995. Ja uczestniczyłam w konferencji w pekińskiej w 1995 roku. Où il y avait un consensus mondial sur le gender. Tam nastąpił globalny konsensus co do gender. Quand on lisait ce document, personne ne pouvait se douter du contenu de ce gender. I kiedy się czytało te dokumenty, to właściwie nikt nie orientował się, na czym polega to gender. Mais il y avait des indices, des indications. Ale były już pewne wskazówki, pewne oznaki. Et donc 15-20 ans après, tout le monde parle de l'idéologie du gender. I 15-20 lat później wszyscy mówią o ideologii gender. Mais tout cela se prépare depuis très longtemps. Ale to wszystko było przygotowywane od bardzo dawna. Je dis souvent le manifeste du Parti communiste a été publié en 1848. Ja powtarzam, że manifest Partii Komunistycznej został wydany w 1848 roku. Et la révolution bolchevique en 1917. A rewolucja bolszewicka wybuchła w roku 1917. Donc près de 70 ans entre les deux. Więc około 70 lat minęło między jednym a drugim wydarzeniem. Quand on a un discernement et un sens de l'histoire, kiedy człowiek ma pewne rozeznanie i wyczucie historii, on lit les signes des temps, odczytuje znaki czasów et on voit où certaines évolutions peuvent mener. Donc je crois que i widzi, dokąd mogą doprowadzić pewne ewolucje. Quand Jean-Paul II a émis ce discernement, il y avait suffisamment d'indices. Myślę, że kiedy Jan Paweł II wypowiedział ten osąd, miał dostatecznie wiele przesłanek, qui montraient ce qui allait se produire. Które wskazywały na to, co się wydarzy. Alors, Monseigneur Piotr, vous acceptez czy ksiądz de Piotr répondre à la deuxième question? I czy się zgodzi odpowiedzieć na drugie pytanie?
Może bardzo krótko. Trzeba pamiętać o tym, że gdy chodzi o odniesienie do Boga w traktacie konstytucyjnym, tak naprawdę jeden kraj był przeciwko. To była Belgia i znana wszystkim Polakom osoba Guy Verhofstadt. I ta jedna osoba w niedużym kraju była w stanie to wszystko zatrzymać. A głównym obrońcą była Polska, ale wszystkie główne stanowiska były zajmowane przez ekskomunistów, którzy okazali się głównymi obrońcami chrześcijaństwa w Europie. W związku z tym mówię o tym dlatego, że to pokazuje, jakie są społeczeństwa w Europie. Comment sont les sociétés en Europe? Chirac, s'est opposé, non? Giscard d'Estaing. Giscard d'Estaing był szefem konwentu, Giscard d'Estaing était chef d'une convention. Ale Francja zatrzymała to odniesienie do Boga na prośbę Belgii. C'est à la demande de la Belgique que la France a fait cette référence à Dieu. Ce n'était pas l'initiative de la France. Myślę, że możemy zakończyć spotkanie. Dziękuję Państwu. Ja jeszcze jednej rzeczy nie powiedziałem o naszym gościu. W internecie mogą Państwo znaleźć także informację, że pani Margaret Peters jest konsultantem Papieskiej Rady do Spraw Kultury. W czwartek wspomniałem jej nazwisko w trakcie rozmów z kimś z Kongregacji do Spraw Świeckich. Odpowiedź Panu przecież to nasz ekspert. La personne a répondu, mais c'est notre expert. Także tutaj, gdy chodzi o korzystanie przez Kościół katolicki z L'Église catholique profite du savoir de Madame Peters. Je crois que nous en profitons abondamment. A myślę także, że Państwo skorzystali dzisiaj z tego spotkania. Dziękuję za obecność. Alors merci pour votre présence. Et merci à Madame Peters. Dziękuję bardzo za przybycie do Polski en Pologne, i za podzielenie się rezultatami parce que vous avez partagé les résultats de vos recherches.